און זייערע איינגערעדטע רעיונות, ווי פאלש עס זענען די בלוט בלבולים. כ'האב ברוך השם מצליח געווען צו באאיינפלוסן דעם קעניג אליין און אויך דעם קארדינאל, אבער איין רשע שטייט מיר זייער אין וועג, און דאס איז דער גלח טודיוס. ער שלאפט נישט קיין איין מינוט, נאר כסדר טראכט ער פארשידענע תחבולות מיט אופנים ווי אזוי די אידן פטור צו ווערן. האב זיך מיישב געווען אז מען מוז נוצן העכערע כוחות. האב איך מיט דעם געפרעגט א שאלת חלום, און מען האט מיר געענטפערט פון הימל אויף א צעטל מיט צען ווערטער. די ערשטע אותיות פון די צען ווערטער זענען פון אות א' ביז אות י', און דאס זענען די ווערטער, אתה ברעה גולם, דבק החומה ותגזור זדים, חמל טורפי ישראל, זאלסט רואינירן די פארציקערס פון אידן. אזוי שטייט אין די גמרא אין תורה אז די גרויסע עמלים האט באוויזן די גרויסע גבורה און עוסק געווען אין ספר יצירה און הייליגע שיימעס אריינגעטראכט אין א מעשה'טע געמאכט. איז געקומען די צייט יעצט אויך צו באנוצן דעם זעלבן כח. אבער איך האב נישט דעם כח אליין, איר וועט מיר מוזן צו הילף זיין. גרייט ענק אויף א גאנצע וואך מיט תורה ועבודה נאך און נאך, אין הייליגע ענינים זייט ענק מתעסק, אויף חכמת הרפואה לערנטס פלייסיג, דערנאך וועט איר זיין גרייט באלד צו קומען מיט מיר באלד. יעצט מיר ביידע קומעך מיט א תפילה ס'זאל מיר געלונגען די פעולה, ווייל איך ווייס אז ס'איז דער רצון השם צו באשאפן א גולם פון ליים, און ער וועט זיין די שליחא דרבנן צו ראטעווען די אידן פון יעדן סכנה. ער וועט טון בשלימות זיין מלאכה. ונסו. באשאפן א מענטש מוז מען האבן פיר כוחות, אש, מים, רוח און עפר. מים, רוח און עפר האבן מיר דא. אש! איך וועל יעצט אויסמאלן א צורה מיט מיין שטעקן, און מיר וועלן ארומגיין הקפות, און ביי יעדע הקפה זאלט עטץ אינזין האבן די שמות וואס איך האב ענק געהייסן. נו. נו ר' יצחק, נעם ארויס דעם שופר, בלאז די תקיעות, זאל זאגן הושענא עלה באדמה. ויצהר השם אלוקים עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש.